Paul. Hoi. Hi o, nang invitation card hi. Ipi card ong? Oh, Hun Festival invitation card hi o. Iti hi di ong? 7 April 2020. Amun la hoilai ong? Thomas Ground, Kangpokpi. Hun Festival umna ding mun ana veu hite o. A theme hi My Culture, My Identity. Wow. He U Paul, ipi dia Hun hi kimang a ham? Hun Festival hi na, tulai khangthah tampin, pu chon pa chon, ahilouleh ijat inam von ho hi ahet thei tahih uvin tin le, hiche jeh a hi Hun Festival hi khangthah ten pu chon pa chon, jat von, hiche ho jouse hi achin theina diuva Hun Festival hi kimang ahi. Moi! Moinu! Hung tadi o! Tuchung Hun Festival a hi Mister le Miss jong kilheng ding ahi. Najao ding ham? Kajao nom a kanem jep hi o. O, Miss le Mister keu hilouva, pu chon pa chon, lam adang dang, suhta lam, pheiphit lam, vakol lam, sagol kengkhai, saipi khupsuh, jangcha lam, adang dang jong um ding hi la. Tuchung vang neipui hon tang o. Iche diu ahi, iche diu ahi. Kei jong Mister Hun kana hi hi a. Iche diu chu o. Kei hoi na che tange.